Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Лео Етенваканс. Сюртупорлети. Aujourd'hui, c'était un jour spécial. Il rêvait d'un grand buffet. Le buffet de l'hôtel était immense. Il y avait beaucoup de monde. Léo cherchait sa table. Il a vu une grande salle, pleine de nourriture. Son estomac grognait. Il voulait des crêpes, pas n'importe quelle crêpe, des crêpes avec du sirop d'érable. C'était sa mission du matin. Il a pris une assiette vide. Il a commencé son exploration. D'abord, il a vu des fruits frais. Des kiwis des oranges, des bananes. C'était très coloré. Puis, il a vu des viennoiseries. Des croissants dorés. Des pains au chocolat. L'odeur était délicieuse. Il a marché plus loin. Il y avait une station aux melettes. Un chef préparait des œufs. C'était très populaire. Léo a continué sa recherche. Où étaient les crêpes? Il a tourné à droite. Il a vu des céréales. Puis, des yaourts. Il commençait à être fatigué. Le buffet était comme un labyrinthe. Soudain, il a vu une pile. Une grande pile de crêpes. Son cœur a battu fort. À côté, il y avait le sirop. Du vrai sirop d'érable. Il a pris trois crêpes. Et beaucoup de sirop il était très content mais une petite surprise l'attendait une petite abeille était posée sur sa crêpe léo était en vacances léo vacances. il aimait les hôtels Vín hoteli. surtout pour le petit déjeuner Aujourd'hui, c'était un, Aujourd un jour spécial. il rêvait d'un grand buffet. Il le buffet. Le buffet de l'hôtel était immense. Le était Il y avait beaucoup de monde. Il y avait beaucoup de monde. Лео шукав свій столик. Il a vu une grande salle. Він побачив велику залу. Плен de nourriture. Повно їжі. Son estomac гроніє. Його шлунок бурчав. Il voulait des crêpes. Він хотів млинців. Панампорт crêpe. Не просто будь-яких млинців. Des crêpes avec du sirop d'érable. Mlinci vzklenovým sirupem. C'était sa mission du matin. To byla joranková misia. Il a pris une assiette vide. Vn vzяв prázdnou talířku. Il a commencé son exploration. Vn počal svéji dozležení. D'abord, il a vu des fruits frais. Спочатку він побачив свіжі фрукти Де киуї, де оранж, де банан. Ківі, апельсини, банани. Це три колоре. Це було дуже кольорово. Пі. Потім він побачив випічку Декросндоре. Золотисті круасани.

Це très populaire. Це було дуже популярно. Лео a continué sa recherche. Лео продовжував свої пошуки. Était les Де були млинці? Il a tourné à droite. Він повернув праворуч. Il a vu des céréales. Він побачив пластівці. Puis, Деяурт. Потім йогурти. Il à être fatigué. Він починав втомлюватися. Le buffet était comme un Шведський стіл був як лабіринт. Soudan, il a vu une pile. Раптом він побачив стопку. Une grande pile de crêpes. Велику стопку млинців. Son a battu fort. Його серце сильно забилося. А котрі і авело сиро. Поруч був сироп? Du vrai sirop d'érable. Справжній кленовий сироп? Il a pris trois crêpes. Він взяв три млинці beaucoup de sirop. І багато сиропу? il était très content. mais une petite surprise l'attendait. une petite abeille était pour malenconi était en vacances. il aimait les hôtels, surtout pour le petit déjeuner. aujourd'hui, c'était un jour spécial. Il rêvait d'un grand buffet. Le buffet de l'hôtel était immense. Il y avait beaucoup de monde. Léo cherchait sa table. Il a vu une grande salle, pleine de nourriture. Son estomac grognait. Il voulait des crêpes, pas n'importe quelle crêpe, des crêpes avec du sirop d'érable. C'était sa mission du matin. Il a pris une assiette vide. Il a commencé son exploration. D'abord, il a vu des fruits frais, des kiwis des oranges, des bananes. C'était très coloré. Puis, il a vu des viennoiseries. Des croissants dorés. Des pains au chocolat. L'odeur était délicieuse. Il a marché plus loin. Il y avait une station aux un chef préparait des œufs. C'était très populaire. Léo a continué sa recherche. Où étaient les crêpes? Il a tourné à droite. Il a vu des céréales. Puis, des yaourts. Il commençait à être fatigué. Le buffet était comme un labyrinthe. Soudain, il a vu une pile. Une grande pile de crêpes. Son cœur a battu fort. À côté, il y avait le sirop. Du vrai sirop d'érable. Il a pris trois crêpes. Et beaucoup de sirop. Il était très content. Mais une petite, surprise une petite abeille était posée sur sa crêpe. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.